En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Oh Dios Todopoderoso y Eterno, Creador del cielo y de la tierra, Rey de reyes y Señor de señores. Ante tu divina presencia me postro con un corazón humilde y contrito, buscando tu auxilio y tu infinita misericordia. Vengo a ti, Padre amado, como un hijo que busca refugio en los brazos de su padre, como una oveja perdida que anhela la voz de su buen pastor. Conozco mis faltas, mis pecados y mis debilidades, y te pido perdón por cada una de ellas. Límpiame, Señor, con la preciosa sangre de tu Hijo Jesucristo, y hazme digno de presentarme ante tu trono de gracia. Hoy acudo a ti con una carga pesada en mi alma, una herida que no cesa de sangrar, causada por la malicia y la injusticia de aquellos que se han levantado en mi contra. Y en esta hora de tribulación, vuelvo mis ojos y mi corazón hacia tu siervo fiel, el glorioso patriarca San Benito, faro de luz en la oscuridad, terror de los demonios y maestro de la vida espiritual. Oh, bienaventurado San Benito, que preferiste el desierto y el silencio para encontrarte con Dios, y que con la fuerza de la Santa Cruz venciste todas las acechanzas del maligno, te invoco con toda la fe que mi alma puede congregar. Tú, que resististe las tentaciones de la carne y del espíritu, que leíste los corazones de los hombres, y que con tu santa regla nos enseñaste el camino de la humildad, la obediencia y el trabajo, escucha mi súplica. Te lo ruego, por el poder que reside en tu nombre, oh Dios Altísimo, y por la intercesión militante de tu siervo San Benito, desato ahora una orden espiritual sobre la conciencia de mi enemigo. Que a partir de este instante, un cerco de luz y verdad rodee su alma, impidiéndole toda escapatoria y todo falso consuelo. Que la memoria de sus actos injustos se levante de su letargo y se convierta en un eco incesante dentro de su mente, una voz que no pueda ser acallada ni por el estruendo del mundo ni por el silencio de la noche. Que cada amanecer no le traiga la esperanza de un nuevo día, sino el pesado recordatorio de sus deudas espirituales. Que la luz del sol, que alumbra a justos y pecadores, para él o ella sea una luz que expone, que revela las manchas de su traición y la oscuridad de sus intenciones, haciéndole sentir desnudo y vulnerable ante su propia realidad. Que el alimento que ingiera para sostener su cuerpo sepa a la amargura que ha sembrado en otros, y que el agua no pueda apagar el fuego de una sed interior, la sed de paz que ha perdido por su propia mano. En sus horas de vigilia, en medio de sus labores y sus distracciones, que sienta en su pecho la opresión de una angustia sin nombre, un peso invisible que le robe el aliento, y le recuerde a cada instante la fragilidad de su soberbia. Que el éxito le parezca hueco, que la risa le suene falsa, que cada conversación trivial se vea interrumpida por el pensamiento punzante de su propia maldad. Y cuando la noche llegue, que su lecho no sea un refugio de descanso, sino el tribunal de su alma. Que al cerrar los ojos se vea forzado a ser el único espectador de una obra en la que él
es el villano, reviviendo cada palabra hiriente, cada acto de deslealtad, cada promesa rota. Que el sueño se le niegue, o que si llega, sea un sueño turbado, poblado no por fantasmas, sino por la verdad de sí mismo. Que el silencio de la madrugada, en vez de traerle calma, le grite su culpa con una claridad aterradora. Que este tormento, oh Señor, no sea para su perdición, sino que sea la medicina amarga y necesaria, el fuego del crisol que purifica el oro. Que esta angustia sea la presión de tu mano de Padre, quebrando su coraza de orgullo hasta que, no pudiendo más soportar el peso de su propia conciencia, sus rodillas se doblen, su corazón se quiebre en contrición y su boca, que profirió la mentira, clame desde lo más profundo de su miseria por tu perdón, buscando reparar el daño y confesando su culpa ante el cielo y la tierra. Me dirijo a ti, faro de luz en la oscuridad, glorioso y amado San Benito. Tú, que en vida combatiste las acechanzas del maligno con el poder de la Santa Cruz y la fuerza de la oración incesante. Tú, que supiste del veneno ofrecido en copa de amistad y lo desbarataste con una simple señal de la cruz. Tú, que conociste la envidia de los hombres y la superaste con la humildad y la confianza plena en el Altísimo. A ti acudo, poderoso intercesor, para que lleves mi súplica al trono de la gracia y la hagas tuya. Te pido que te hagas presente en mi lucha, que me cubras con tu santo manto y que blandes tu báculo de pastor para defender mi causa, que es la causa de la verdad. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal, porque tuyo es el reino, el poder y la gloria, por siempre, Señor. Mira, oh Dios omnipotente, a esa persona, a mi enemigo, cuyo nombre y rostro presento ante ti, en el silencio de mi corazón. Tú conoces sus actos, sus palabras afiladas como dagas, sus maquinaciones en la sombra. Tú has sido testigo de cada lágrima que he derramado por su causa, de cada noche de insomnio, de la angustia que ha oprimido mi pecho. Has sembrado discordia, ha tejido redes de engaño, y se regocija en el daño que ha causado, creyendo que sus actos quedarán impunes, ocultos a la mirada del mundo y a la tuya, oh juez justo. Pero nada escapa a tus ojos, Señor, ni el pensamiento más fugaz, ni la intención más secreta. Por eso, hoy, unido en oración a la fuerza espiritual de San Benito, te ruego, Señor, que actúes. No pido para él o ella un mal físico, no pido la ruina material, no pido la desgracia que mi carne débil y herida podría desear. Pido algo más profundo, más terrible y a la vez más misericordioso. Pido, Señor, por el poder de tu santo nombre y la intercesión de San Benito, que su propia conciencia se convierta en su juez implacable. Por la Santa Cruz de Cristo y el poder de San Benito, que su conciencia no descanse hasta que se postre
ante Dios arrepentido, que a partir de este preciso instante, su mente no encuentre sosiego, que en el bullicio del día, una voz interior, la voz de la verdad, resuene en sus oídos más fuerte que cualquier otra, que al caminar por la calle, cada rostro ajeno le parezca un espejo que le devuelve la imagen de su propia perfidia, que en su trabajo sus manos se sientan manchadas por la injusticia cometida y no pueda encontrar satisfacción en sus logros, que el pan que come le sepa a ceniza, la ceniza de la deslealtad, que el agua que bebe no sacie la sed de su alma inquieta, que el recuerdo de sus acciones sea como una piedra en su zapato, una molestia constante, un recordatorio perenne de la senda torcida que ha elegido. Por el poder que reside en tu nombre, oh Dios Altísimo, y por la intercesión militante de tu siervo San Benito, desato ahora una orden espiritual sobre la conciencia de mi enemigo, que a partir de este instante un cerco de luz y verdad rodee su alma, impidiéndole toda escapatoria y todo falso consuelo. Que la memoria de sus actos injustos se levante de su letargo y se convierta en un eco incesante dentro de su mente, una voz que no pueda ser acallada ni por el estruendo del mundo ni por el silencio de la noche. Que cada amanecer no le traiga la esperanza de un nuevo día, sino el pesado recordatorio de sus deudas espirituales. Que la luz del sol, que alumbra a justos y pecadores, para él o ella sea una luz que expone, que revela las manchas de su traición y la oscuridad de sus intenciones, haciéndole sentir desnudo y vulnerable ante su propia realidad. Que el alimento que ingiera para sostener su cuerpo sepa a la amargura que ha sembrado en otros, y que el agua no pueda apagar el fuego de una sed interior, la sed de paz que ha perdido por su propia mano. En sus horas de vigilia, en medio de sus labores y sus distracciones, que sienta en su pecho la opresión de una angustia sin nombre, un peso invisible que le robe el aliento, y le recuerde a cada instante la fragilidad de su soberbia. Que el éxito le parezca hueco, que la risa le suene falsa, que cada conversación trivial se vea interrumpida por el pensamiento punzante de su propia maldad. Y cuando la noche llegue, que su lecho no sea un refugio de descanso, sino el tribunal de su alma. Que al cerrar los ojos se vea forzado a ser el único espectador de una obra en la que él es el villano, reviviendo cada palabra hiriente, cada acto de deslealtad, cada promesa rota. Que el sueño se le niegue, o que si llega, sea un sueño turbado, poblado no por fantasmas, sino por la verdad de sí mismo. Que el silencio de la madrugada, en vez de traerle calma, le grite su culpa con una claridad aterradora. Que este tormento, oh Señor, no sea para su perdición, sino que sea la medicina amarga y necesaria, el fuego del crisol que purifica el oro. Que esta angustia sea la presión de tu mano de Padre, quebrando su coraza de orgullo hasta que, no pudiendo más soportar el peso de su propia conciencia, sus rodillas se doblen, su corazón se quiebre en contrición y su boca, que profirió la mentira,
clame desde lo más profundo de su miseria por tu perdón, buscando reparar el daño y confesando su culpa ante el cielo y la tierra. Oh, bendito San Benito, tú que enseñaste a tus monjes a escuchar con el oído del corazón, te suplico que abras a la fuerza el oído de su corazón, para que no pueda seguir ignorando el clamor de la verdad, que el eco de sus propias mentiras retumbe en su cabeza como un tambor incesante, impidiéndole disfrutar de la paz que ha intentado robarme. Que la soberbia que le impulsa se resquebraje, que su arrogancia se doblegue ante la evidencia irrefutable de su pecado, una evidencia que sólo él o ella podrá ver y sentir en lo más profundo de su ser. Por la Santa Cruz de Cristo y el poder de San Benito, que su conciencia no descanse hasta que se postre ante Dios arrepentido. Y cuando la noche extienda su manto oscuro, cuando el mundo calle y busque el reposo, que para él o ella no haya tregua, que su lecho se convierta en un lecho de espinas, no físicas, sino espirituales, que el sueño le sea esquivo, que al cerrar los ojos no encuentre la oscuridad del descanso, sino la luz cegadora de su propia maldad, que vea una y otra vez, como en una película sin fin, el rostro del dolor que ha causado, el rastro de la confianza que ha traicionado. Que sus noches se pueblen de una inquietud tan profunda que le obligue a levantarse, a caminar de un lado a otro, buscando una paz que no podrá encontrar lejos de ti, Señor. Que cada estrella en el firmamento le parezca un ojo de Dios que le vigila. Que el silencio de la madrugada le grite su culpa. Que no haya refugio ni escondite para su alma atormentada. Que este tormento de la conciencia, oh Señor, no sea un castigo para su perdición, sino el amargo medicamento para su sanación. Que sea el fuego purificador que queme la escoria de su orgullo y de su pecado. Que sea la sed que le obligue a buscar la fuente de agua viva que eres tú, Cristo Jesús. Que este sufrimiento interior sea el camino de regreso a casa, como el hijo pródigo, que solo en la miseria más absoluta recordó el amor del Padre. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Por el poder que reside en tu nombre, oh Dios Altísimo, y por la intercesión militante de tu siervo San Benito, desato ahora una orden espiritual sobre la conciencia de mi enemigo. Que a partir de este instante, un cerco de luz y verdad rodee su alma, impidiéndole toda escapatoria y todo falso consuelo. Que la memoria de sus actos injustos se levante de su letargo y se convierta en un eco incesante dentro de su mente, una voz que no pueda ser acallada ni por el estruendo del mundo, ni por el silencio de la noche. Que cada amanecer no le traiga la esperanza de un nuevo día, sino el pesado recordatorio de sus deudas espirituales. Que la luz del sol, que alumbra a justos y pecadores, para él o ella sea una luz que expone,
que revela las manchas de su traición y la oscuridad de sus intenciones, haciéndole sentir desnudo y vulnerable ante su propia realidad. Que el alimento que ingiera para sostener su cuerpo sepa a la amargura que ha sembrado en otros, y que el agua no pueda apagar el fuego de una sed interior, la sed de paz que ha perdido por su propia mano. En sus horas de vigilia, en medio de sus labores y sus distracciones, que sienta en su pecho la opresión de una angustia sin nombre, un peso invisible que le robe el aliento, y le recuerde a cada instante la fragilidad de su soberbia. Que el éxito le parezca hueco, que la risa le suene falsa, que cada conversación trivial se vea interrumpida por el pensamiento punzante de su propia maldad. Y cuando la noche llegue, que su lecho no sea un refugio de descanso, sino el tribunal de su alma. Que al cerrar los ojos se vea forzado a ser el único espectador de una obra en la que él es el villano, reviviendo cada palabra hiriente, cada acto de deslealtad, cada promesa rota. Que el sueño se le niegue, o que si llega, sea un sueño turbado, poblado no por fantasmas, sino por la verdad de sí mismo. Que el silencio de la madrugada, en vez de traerle calma, le grite su culpa con una claridad aterradora. Que este tormento, oh Señor, no sea para su perdición, sino que sea la medicina amarga y necesaria, el fuego del crisol que purifica el oro. Que esta angustia sea la presión de tu mano de Padre, quebrando su coraza de orgullo hasta que, no pudiendo más soportar el peso de su propia conciencia, sus rodillas se doblen, su corazón se quiebre en contrición y su boca, que profirió la mentira, clame desde lo más profundo de su miseria por tu perdón, buscando reparar el daño y confesando su culpa ante el cielo y la tierra. Poderoso San Benito, invoco la protección de tu santa medalla. Que la crux sacra sit mihi lux, que la Santa Cruz sea mi luz, y que ilumine también las tinieblas de mi adversario para que vea la verdad. Y que non draco sit mihi dux, que el dragón infernal, el inspirador de toda mentira y división, no sea su guía ni su señor. Con la fuerza que Dios te ha concedido, pronuncio sobre la influencia que le ciega. Vade retro satana, nunquam suade mihi vana. Sunt malaquae livas, ipse venena vivas. Apártate, Satanás, no me sugieras tus vanidades. Veneno es lo que ofreces, bebe tú mismo tu propio veneno. Que toda fuerza demoníaca que endurece su corazón y nubla su entendimiento, sea expulsada ahora mismo por el poder de la preciosísima sangre de Cristo, y tu valerosa intercesión, que este tormento de conciencia no cese, que no le dé tregua, que sea una presión constante, día y noche, en la vigilia y en el intento de sueño, que sienta el peso de la mirada de Dios sobre sus hombros, que cada latido de su corazón sea un recordatorio de que su vida es un don divino que está malgastando en el mal, que la angustia le lleve a la desesperación, no para perderse, sino esa santa desesperación de quien se sabe perdido y clama por un Salvador, que se dé cuenta de que el mal que me ha hecho, se lo ha hecho
a sí mismo, y sobre todo, te lo ha hecho a ti, oh Dios misericordioso, por la Santa Cruz de Cristo y el poder de San Benito, que su conciencia no descanse hasta que se postre ante Dios arrepentido. Y en medio de este cerco espiritual, oh Señor, protégeme a mí y a los míos, que la amargura no anide en mi corazón. Líbrame de todo deseo de venganza personal. Ayúdame a perdonar como tú nos mandas, pero permite que mi perdón venga precedido por la justicia y el arrepentimiento de quien me ha ofendido. No permitas que su maldad me contamine. Cúbreme con tu sangre preciosa. Sella mi hogar, mi trabajo y mis caminos con el signo de la Santa Cruz. Que el mismo poder que actúa sobre su conciencia para atormentarla hacia el bien, actúe sobre mí para darme paz, serenidad y la fortaleza para esperar en tus tiempos, que son perfectos. Confío en tu promesa, Señor Jesús. Pidan y se les dará. Busquen y encontrarán. Llamen y se les abrirá. Hoy estoy pidiendo justicia. Estoy buscando la verdad y estoy llamando a la puerta de la conciencia de mi enemigo. Y lo hago con fe, sabiendo que tú eres fiel y que escuchas el clamor del oprimido. Lo hago amparado en la intercesión de San Benito, este gigante de la fe que nos enseña a no anteponer nada al amor de Cristo. Por el poder que reside en tu nombre, oh Dios Altísimo, y por la intercesión militante de tu siervo San Benito, desato ahora una orden espiritual sobre la conciencia de mi enemigo. Que a partir de este instante, un cerco de luz y verdad rodee su alma, impidiéndole toda escapatoria y todo falso consuelo. Que la memoria de sus actos injustos se levante de su letargo y se convierta en un eco incesante dentro de su mente, una voz que no pueda ser acallada ni por el estruendo del mundo, ni por el silencio de la noche. Que cada amanecer no le traiga la esperanza de un nuevo día, sino el pesado recordatorio de sus deudas espirituales. Que la luz del sol, que alumbra a justos y pecadores, para él o ella sea una luz que expone, que revela las manchas de su traición y la oscuridad de sus intenciones, haciéndole sentir desnudo y vulnerable ante su propia realidad. Que el alimento que ingiera para sostener su cuerpo sepa a la amargura que ha sembrado en otros, y que el agua no pueda apagar el fuego de una sed interior, la sed de paz que ha perdido por su propia mano. En sus horas de vigilia, en medio de sus labores y sus distracciones, que sienta en su pecho la opresión de una angustia sin nombre, un peso invisible que le robe el aliento, y le recuerde a cada instante la fragilidad de su soberbia. Que el éxito le parezca hueco, que la risa le suene falsa, que cada conversación trivial se vea interrumpida por el pensamiento punzante de su propia maldad. Y cuando la noche llegue, que su lecho no sea un refugio de descanso, sino el tribunal de su alma. Que al cerrar los ojos se vea forzado a ser el único espectador de una obra en la que él es el villano, reviviendo cada palabra hiriente, cada acto de deslealtad, cada promesa rota. Que el sueño
se le niegue, o que si llega, sea un sueño turbado, poblado no por fantasmas, sino por la verdad de sí mismo. Que el silencio de la madrugada, en vez de traerle calma, le grite su culpa con una claridad aterradora. Que este tormento, oh Señor, no sea para su perdición, sino que sea la medicina amarga y necesaria, el fuego del crisol que purifica el oro. Que esta angustia sea la presión de tu mano de Padre, quebrando su coraza de orgullo, hasta que, no pudiendo más soportar el peso de su propia conciencia, sus rodillas se doblen, su corazón se quiebre en contrición, y su boca, que profirió la mentira, clame desde lo más profundo de su miseria por tu perdón, buscando reparar el daño y confesando su culpa ante el cielo y la tierra. Que la conciencia de mi enemigo se convierta en su tribunal, que sus pensamientos sean los fiscales, que sus recuerdos sean los testigos, y que el veredicto sea la necesidad ineludible de buscar el perdón. Que este tormento interior crezca y crezca como una marea que sube hasta que rompa el dique de su orgullo y se derrame en un llanto de arrepentimiento sincero. Que se vea obligado a buscar la confesión, a reparar el daño causado, a restituir mi buen nombre y a pedir perdón, no solo a mí, sino fundamentalmente a ti, oh Dios, de toda clemencia. Que así como Saulo fue derribado del caballo en su ceguera de soberbia para convertirse en el gran apóstol Pablo, así esta persona sea derribada del pedestal de su arrogancia por el peso de su propia conciencia, para que, humillada y arrepentida, pueda encontrarte y empezar una nueva vida. Porque no deseo su perdición, Señor, sino su conversión. Este tormento que pido es un tormento de amor, el amor de un Dios que no quiere que ninguno de sus hijos se pierda, sino que todos procedan al arrepentimiento. Vengo a ti, poderoso intercesor, no con un corazón lleno de odio ni de venganza, sino con un alma sedienta de justicia divina, sedienta de paz, esa paz que me ha sido arrebatada por las acciones, las palabras y los pensamientos de mi enemigo, de aquel que con su lengua ha tejido calumnias, de aquel que con sus manos ha ejecutado la injusticia, de aquel que en la oscuridad de su corazón ha maquinado el mal contra mí y contra los que amo. Padre mío, San Benito, tú que conoces el dolor de la traición y la amargura de la persecución, te presento esta causa que tanto me aflige. Te pido que extiendas tu mano poderosa y tu amparo sobre mí. Pero hoy mi oración se eleva con una intención particular, una petición que nace de la más profunda necesidad de ver la justicia de Dios manifestarse. Te pido, oh glorioso San Benito, que por tu poderosa intercesión ante el trono del Altísimo, la conciencia de mi enemigo sea despertada de su letargo, que la coraza de su orgullo se quiebre, que el velo de su soberbia se rasgue, y que la luz de la verdad de Dios penetre hasta lo más recóndito de su ser. Por el poder que reside en tu nombre, oh Dios Altísimo, y por la intercesión militante de tu siervo San Benito, desato ahora una orden espiritual sobre la conciencia de mi enemigo. Que a partir de este instante, un cerco de luz y verdad
rodee su alma, impidiéndole toda escapatoria y todo falso consuelo. Que la memoria de sus actos injustos se levante de su letargo y se convierta en un eco incesante dentro de su mente, una voz que no pueda ser acallada ni por el estruendo del mundo, ni por el silencio de la noche. Que cada amanecer no le traiga la esperanza de un nuevo día, sino el pesado recordatorio de sus deudas espirituales. Que la luz del sol, que alumbra a justos y pecadores, para él o ella sea una luz que expone, que revela las manchas de su traición y la oscuridad de sus intenciones, haciéndole sentir desnudo y vulnerable ante su propia realidad. Que el alimento que ingiera para sostener su cuerpo sepa a la amargura que ha sembrado en otros, y que el agua no pueda apagar el fuego de una sed interior, la sed de paz que ha perdido por su propia mano. En sus horas de vigilia, en medio de sus labores y sus distracciones, que sienta en su pecho la opresión de una angustia sin nombre, un peso invisible que le robe el aliento, y le recuerde a cada instante la fragilidad de su soberbia. Que el éxito le parezca hueco, que la risa le suene falsa, que cada conversación trivial se vea interrumpida por el pensamiento punzante de su propia maldad. Y cuando la noche llegue, que su lecho no sea un refugio de descanso, sino el tribunal de su alma. Que al cerrar los ojos se vea forzado a ser el único espectador de una obra en la que él es el villano, reviviendo cada palabra hiriente, cada acto de deslealtad, cada promesa rota. Que el sueño se le niegue, o que si llega, sea un sueño turbado, poblado no por fantasmas, sino por la verdad de sí mismo. Que el silencio de la madrugada, en vez de traerle calma, le grite su culpa con una claridad aterradora. Que este tormento, oh Señor, no sea para su perdición, sino que sea la medicina amarga y necesaria, el fuego del crisol que purifica el oro. Que esta angustia sea la presión de tu mano de Padre, quebrando su coraza de orgullo hasta que, no pudiendo más soportar el peso de su propia conciencia, sus rodillas se doblen, su corazón se quiebre en contrición y su boca, que profirió la mentira, clame desde lo más profundo de su miseria por tu perdón, buscando reparar el daño y confesando su culpa ante el cielo y la tierra. Que a partir de este instante su conciencia comience a atormentarle día y noche, que no encuentre reposo en su lecho ni paz en su vigilia. Que cada vez que cierre los ojos para dormir, el recuerdo de sus malas acciones se proyecte en la pantalla de su mente como un fuego que no se consume. Que sus sueños se conviertan en un espejo de sus injusticias, mostrándole el rostro del dolor que ha causado. Que el sueño le sea esquivo, y si logra dormir, que despierte sobresaltado, con el corazón palpitando al ritmo de su propia culpa. San Benito, glorioso abad, que por tu intercesión su conciencia no conozca el descanso hasta que en Dios encuentre el perdón. Que durante el día, mientras camina, mientras trabaja, mientras come, un aguijón invisible le recuerde constantemente el daño que ha hecho.
que el pan que come le sepa a ceniza, que el agua que bebe no sacie la sed de su alma inquieta, que en la risa de sus amigos escuche un eco de mi llanto, que en el silencio de su soledad sus propios pensamientos se conviertan en sus más severos acusadores, que la memoria de sus palabras afiladas, de sus mentiras y de sus traiciones, resuene en sus oídos como un tambor incesante que le impida encontrar la paz, que no pueda mirar a los ojos a la gente honesta sin sentir el peso de su propia falsedad, que cada acto de bondad que presencie sea como una brasa ardiente sobre su corazón, recordándole su propia falta de caridad, que cada palabra de verdad que escuche sea como una espada que atraviesa su alma, desnudando la mentira en la que ha decidido vivir. Te lo pido, oh San Benito, no por un deseo de mal, sino por un anhelo de bien. Que este tormento de conciencia no sea un castigo para su perdición, sino una medicina amarga para su sanación. Que sea una santa incomodidad, una bendita congoja que lo empuje, que lo obligue, que lo arrastre de rodillas ante la cruz de nuestro Señor Jesucristo. Que este sufrimiento interior lo lleve a reconocer su pecado, a lamentarlo, a confesarlo y a repararlo. San Benito, glorioso abad, que por tu intercesión su conciencia no conozca el descanso hasta que en Dios encuentre el perdón. Oh, poderoso protector, haz que sobre él se manifieste la fuerza de tu santa medalla. Que la Santa Cruz sea su luz y no el dragón de la soberbia su guía. Apártate de él, Satanás, que lo incitas al mal. Nunca le aconsejes tus vanidades, porque malo es el veneno que le ofreces, para que me lo dé a beber. Bébelo tú mismo, padre de la mentira. Líbralo, San Benito, de la influencia demoníaca que lo ciega, que endurece su corazón y que lo mantiene esclavo de su propio rencor y de su envidia. Que tu presencia ahuyente a los espíritus malignos que susurran en su oído justificaciones para su maldad. Que entienda, a través de este tormento interior, que el mal que me ha hecho, se lo ha hecho primeramente a Dios, se lo ha hecho a sí mismo, envenenando su propia alma. Que comprenda que cada lágrima que he derramado por su causa es una deuda que tiene con la justicia divina. Que el Señor, que es rico en misericordia, le conceda la gracia de ver su vida como Dios la ve. Yo, por mi parte, Señor, reconozco mi propia debilidad. Confieso que perdonar me cuesta, que mi corazón, herido, clama por justicia. Por eso me aferro a ti, Jesús, y a tu ejemplo en la cruz. Tú que dijiste, Padre, perdónalos, porque no saben lo que hacen. Dame la fuerza para desear la conversión de mi enemigo. Ayúdame a no caer en el odio, a no desearle un mal eterno, sino a anhelar que este sufrimiento en su conciencia sea el camino de su regreso a la casa del Padre. Que así como el Padre nuestro nos enseña a decir, perdona nuestras ofensas, así como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, yo pueda un día perdonar de corazón cuando vea los frutos de un arrepentimiento sincero. San Benito, glorioso abad, que por tu intercesión su conciencia no conozca el descanso
hasta que en Dios encuentre el perdón. Que la conciencia de mi enemigo le recuerde incesantemente el mandamiento del amor. Que le recuerde que todo cuanto queráis que os hagan los hombres, hacedselo también vosotros a ellos. Que sienta en su propia carne el dolor de la traición, el frío de la calumnia, el peso de la injusticia, no como venganza mía, sino como lección divina, para que aprenda, para que cambie, para que nunca más vuelva a dañar a una criatura de Dios. Por el poder que reside en tu nombre, oh Dios Altísimo, y por la intercesión militante de tu siervo San Benito, desato ahora una orden espiritual sobre la conciencia de mi enemigo. Que a partir de este instante, un cerco de luz y verdad rodee su alma, impidiéndole toda escapatoria y todo falso consuelo. Que la memoria de sus actos injustos se levante de su letargo y se convierta en un eco incesante dentro de su mente, una voz que no pueda ser acallada ni por el estruendo del mundo, ni por el silencio de la noche. Que cada amanecer no le traiga la esperanza de un nuevo día, sino el pesado recordatorio de sus deudas espirituales. Que la luz del sol, que alumbra a justos y pecadores, para él o ella sea una luz que expone, que revela las manchas de su traición y la oscuridad de sus intenciones, haciéndole sentir desnudo y vulnerable ante su propia realidad. Que el alimento que ingiera para sostener su cuerpo sepa a la amargura que ha sembrado en otros, y que el agua no pueda apagar el fuego de una sed interior, la sed de paz que ha perdido por su propia mano. En sus horas de vigilia, en medio de sus labores y sus distracciones, que sienta en su pecho la opresión de una angustia sin nombre, un peso invisible que le robe el aliento, y le recuerde a cada instante la fragilidad de su soberbia. Que el éxito le parezca hueco, que la risa le suene falsa, que cada conversación trivial se vea interrumpida por el pensamiento punzante de su propia maldad. Y cuando la noche llegue, que su lecho no sea un refugio de descanso, sino el tribunal de su alma. Que al cerrar los ojos se vea forzado a ser el único espectador de una obra en la que él es el villano, reviviendo cada palabra hiriente, cada acto de deslealtad, cada promesa rota. Que el sueño se le niegue, o que si llega, sea un sueño turbado, poblado no por fantasmas, sino por la verdad de sí mismo. Que el silencio de la madrugada, en vez de traerle calma, le grite su culpa con una claridad aterradora. Que este tormento, oh Señor, no sea para su perdición, sino que sea la medicina amarga y necesaria, el fuego del crisol que purifica el oro. Que esta angustia sea la presión de tu mano de Padre, quebrando su coraza de orgullo, hasta que, no pudiendo más soportar el peso de su propia conciencia, sus rodillas se doblen, su corazón se quiebre en contrición, y su boca, que profirió la mentira, clame desde lo más profundo de su miseria por tu perdón, buscando reparar el daño y confesando su culpa ante el cielo y la tierra. Que su memoria se convierta en un tribunal donde no haya abogados que lo defiendan,
solo la verdad desnuda de sus actos. Que el fiscal sea su propia conciencia iluminada por el Espíritu Santo, y que el juez sea la ley de Dios inscrita en su corazón. Que no encuentre escapatoria en el ruido, ni en las distracciones, ni en la compañía de quienes aplauden su conducta. Que incluso en medio de la multitud se sienta profundamente solo, enfrentado a sí mismo y al vacío de sus acciones. Que esta inquietud constante lo lleve a buscar ayuda, que lo lleve a buscar un sacerdote, un guía espiritual, una persona de bien que le hable de Dios, del arrepentimiento y de la misericordia. Que este tormento en su alma sea la sed que lo conduzca a la fuente de agua viva, que es Cristo nuestro Señor. Oh San Benito, Maestro de la oración, enséñame a orar en esta prueba. Enséñame a vigilar, a ser sobrio, porque nuestro adversario, el diablo, como león rugiente, ronda buscando a quien devorar. Y ha encontrado en mi enemigo un instrumento para perturbar mi paz. Por eso te pido, rompe ese lazo, destruye esa influencia. Que tu bendición, oh Padre Benito, descienda sobre mí y me proteja, y que tu intercesión persiga a mi enemigo, no con odio, sino con un llamado incesante a la conversión. Creo en un solo Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, que vendrá a juzgar a vivos y muertos. Y sé que su juicio es justo y su misericordia infinita. Por eso, pongo esta causa en sus manos. A través de tu mediación, San Benito, renuncio a hacer justicia por mi propia mano. Renuncio a la amargura y al rencor. Deposito mi dolor a los pies de la cruz y pido que de esa misma cruz emane una luz tan potente que ciegue la maldad de mi enemigo y le muestre el único camino verdadero. San Benito, glorioso abad, que por tu intercesión su conciencia no conozca el descanso hasta que en Dios encuentre el perdón. Que no pueda dormir en paz hasta que decida reparar el daño. Que no pueda disfrutar de los bienes de este mundo hasta que entienda que la verdadera riqueza está en un corazón limpio y en paz con Dios y con el prójimo. Que su propia imagen en el espejo le devuelva una mirada de reproche, la mirada de su propia alma, pidiéndole cuentas. Que sienta el peso de la mirada de Dios sobre él, una mirada que todo lo ve, que todo lo sabe, y de la cual es imposible esconderse. Que esta oración, elevada con la fe de un hijo, desesperado pero confiado, suba hasta el cielo como incienso agradable a Dios. Que los ángeles del cielo la presenten ante el Cordero, y que por los méritos de la pasión, muerte y resurrección de Jesús, y por tu valiosísima intercesión, oh amado San Benito, esta petición sea concedida. Pido que el tormento de su conciencia sea tan real, tan palpable y tan constante, que lo único que anhele sea la liberación, y que descubra que esa liberación no se encuentra en la negación, ni en la justificación, ni en culpar a otros, sino en la humilde aceptación de su culpa y en la búsqueda sincera del perdón de Dios y de aquellos a quienes ha ofendido. Que su corazón de piedra
se transforme en un corazón de carne. Que sus ojos ciegos por el orgullo se abran a la luz de la humildad. Que sus oídos sordos a la verdad se abran a la voz de Dios que lo llama a una vida nueva. Oh San Benito, patrono de la buena muerte, no permitas que esta persona, mi enemigo, muera en su pecado. Dale, a través de esta prueba de la conciencia, la oportunidad de reconciliarse. Que este sufrimiento temporal en la tierra le evite un sufrimiento eterno. Que la angustia en su alma sea el dolor de parto de un hombre nuevo, renovado en Cristo Jesús. Confío en tu poder, San Benito. Confío en tu bondad. Confío en que escuchas el clamor de los que acuden a ti con fe. A tus pies dejo esta pesada carga, seguro de que tú la tomarás y la llevarás ante Dios nuestro Señor. Protégeme a mí y a mi familia de toda represalia, de toda nueva agresión. Cúbrenos con tu manto, séanos con la señal de la Santa Cruz, para que ningún mal pueda tocarnos. San Benito, glorioso abad, que por tu intercesión su conciencia no conozca el descanso hasta que en Dios encuentre el perdón. Por el poder que reside en tu nombre, oh Dios Altísimo, y por la intercesión militante de tu siervo San Benito, desato ahora una orden espiritual sobre la conciencia de mi enemigo. Que a partir de este instante, un cerco de luz y verdad rodee su alma, impidiéndole toda escapatoria y todo falso consuelo. Que la memoria de sus actos injustos se levante de su letargo y se convierta en un eco incesante dentro de su mente, una voz que no pueda ser acallada ni por el estruendo del mundo, ni por el silencio de la noche. Que cada amanecer no le traiga la esperanza de un nuevo día, sino el pesado recordatorio de sus deudas espirituales. Que la luz del sol, que alumbra a justos y pecadores, para él o ella sea una luz que expone, que revela las manchas de su traición y la oscuridad de sus intenciones, haciéndole sentir desnudo y vulnerable ante su propia realidad. Que el alimento que ingiera para sostener su cuerpo sepa a la amargura que ha sembrado en otros, y que el agua no pueda apagar el fuego de una sed interior, la sed de paz que ha perdido por su propia mano. En sus horas de vigilia, en medio de sus labores y sus distracciones, que sienta en su pecho la opresión de una angustia sin nombre, un peso invisible que le robe el aliento, y le recuerde a cada instante la fragilidad de su soberbia. Que el éxito le parezca hueco, que la risa le suene falsa, que cada conversación trivial se vea interrumpida por el pensamiento punzante de su propia maldad. Y cuando la noche llegue, que su lecho no sea un refugio de descanso, sino el tribunal de su alma. Que al cerrar los ojos se vea forzado a ser el único espectador de una obra en la que él es el villano, reviviendo cada palabra hiriente, cada acto de deslealtad, cada promesa rota. Que el sueño se le niegue, o que si llega, sea un sueño turbado, poblado no por fantasmas, sino por la verdad de sí mismo. Que el silencio de la madrugada, en vez de traerle calma, le grite su culpa con una claridad aterradora.
Que este tormento, oh Señor, no sea para su perdición, sino que sea la medicina amarga y necesaria, el fuego del crisol que purifica el oro. Que esta angustia sea la presión de tu mano de Padre, quebrando su coraza de orgullo, hasta que, no pudiendo más soportar el peso de su propia conciencia, sus rodillas se doblen, su corazón se quiebre en contrición, y su boca, que profirió la mentira, clame desde lo más profundo de su miseria por tu perdón, buscando reparar el daño y confesando su culpa ante el cielo y la tierra. Que así, como la luz disipa las tinieblas, la gracia de Dios disipe la maldad en el corazón de quien me ha hecho daño. Y que cuando llegue el día de su arrepentimiento, cuando con lágrimas en los ojos pida perdón y busque reparar el mal que ha hecho, dame, Señor, un corazón grande y misericordioso para perdonar y para acogerlo como a un hermano que estaba perdido y ha sido encontrado. Que ese día la paz vuelva a mi vida y que la alegría de la reconciliación llene también su alma. Que esta oración sea un arma espiritual, no de destrucción, sino de conversión. Que cada palabra de esta plegaria sea como un martillo que golpea el yunque de su conciencia, forjando en ella el arrepentimiento y el deseo de santidad. Que la Santísima Virgen María, Reina de la Paz y auxilio de los cristianos, también interceda por la conversión de esta alma y por el fin de mi sufrimiento. Que ella, que aplastó la cabeza de la serpiente, aplaste el orgullo y la malicia en el corazón de mi enemigo. Padre Benito, te lo suplico una vez más. Haz que su conciencia lo atormente de día en sus negocios y en sus placeres, de noche en sus sueños y en su insomnio, en la multitud y en la soledad. Que este tormento sea el eco de la voz de Dios que le dice: Hijo mío, ¿dónde estás? ¿Por qué me persigues? Vuelve a mí, que soy tu Padre y te amo. Te lo pido por Jesucristo, nuestro Señor, que vive y reina con el Padre en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Gracias por acompañarnos en esta oración. Gracias por ver los videos de nuestro canal, Grupo de Oraciones a San Benito. Esta oración que hemos rezado juntos está basada en la profunda espiritualidad y en las oraciones que el mismo San Benito practicaba para combatir el mal y buscar la justicia de Dios. Tened fe, porque con la fuerza de esta oración y la intercesión de nuestro poderoso Santo Patrón, vais a conseguir vuestra petición. La justicia divina se manifestará. Ahora, todos juntos, como una gran familia unida en la fe, vamos a potenciar el efecto de esta plegaria. Escribe ahora mismo en los comentarios, con toda tu fe, la frase: San Benito, que su conciencia no conozca el descanso hasta encontrar el perdón de Dios. Al escribirla, sellas tu petición y te unes a esta cadena de intercesión. Y debajo de esa frase, escribe tu petición personal. Cuéntanos tu necesidad para que toda nuestra comunidad pueda rezar por ti y para que la fuerza de nuestra oración conjunta
llegue hasta el cielo. Suscríbete ahora a nuestro canal para no perderte ninguna de nuestras oraciones de poder. Dale me gusta a este video para que YouTube se lo muestre a más personas que lo necesitan. Y lo más importante, comparte esta oración. Compártela con tus amigos, con tu familia, en tus redes sociales. Creemos juntos una inmensa cadena de oración a San Benito que sea imparable, que atraviese muros y que lleve la luz de Cristo a donde más se necesita. Que la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, y la intercesión de San Benito, descienda sobre vosotros y os acompañe siempre. Amén.